Alors, je filme cette vidéo le lendemain du jour où j'ai passé mon TP, mais en gros, j'avais TP cette semaine, j'avais que des TP et c'était grave cool, honnêtement. Même si c'est beaucoup de choses que j'avais déjà fait au lycée, mais les autres ils n'avaient pas fait ça, donc il faut qu'on le fasse. Mais je me suis amusée, je préfère largement les TP au cours en amphi. Mais bon, j'ai cours en amphi la semaine prochaine. Et du coup, voilà, j'avais TP cette semaine. J'ai commencé les TP lundi. Lundi, j'avais TP de chimie. Ensuite, j'ai fait biologie. On a observé des cellules au microscope. Ensuite, mercredi, j'ai rien eu, j'ai pas eu cours. Jeudi, j'ai eu biologie. Sauf que cette fois, on a fait des PCR. On a vu comment ça se faisait les PCR. Et aujourd'hui, normalement, j'avais la journée des infirmiers ou je sais pas quoi. Sauf que j'y suis pas allée. Mais vous verrez ça plus tard. Du coup, voilà. Je devais chanter aussi dans le truc des infirmiers, mais j'y suis pas allée parce que j'avais pas envie de chanter de base. Donc j'y suis pas allée. Donc voilà, je vous laisse avec la petite journée de biologie. En ce moment, j'essaie de perdre du poids. Et j'ai eu l'idée de faire un goûter, bon pour la santé, parce que moi je ne peux pas ne pas prendre de thé. Du coup j'ai pris ça, c'est des galettes de riz et c'est pas calorique. Je les tartine avec du beurre de cacahuète et je les recouvre de chocolat noir. Et comme le tout c'est pas très calorique, c'est bon pour la santé et ça me permet de me faire une petite collation pendant le jour. Voilà, il est bientôt 9h. Ce qui veut dire que je dois me faire à manger pour moi et pour elle. Et je vais me faire des petits tacos. La dernière fois j'ai essayé de me faire des tacos avec Rally de poulet. Ça n'a pas trop marché. Mais cette fois je me suis dit que j'allais faire des tacos de crevettes. Parce que pourquoi pas. En plus c'est bon pour la santé et ça fait longtemps que j'ai pas mangé de crevettes. Donc je nous ai fait des tacos de crevettes en espérant que ça marche. Bon, ici j'ai mis des crevettes avec des pois chiches et un grand verre d'eau et quelques, un grand verre d'eau et on va dire un verre et demi. Et j'ai mis du sel, du poivre, des herbes, de l'ail. Et en gros, je vais remuer jusqu'à ce qu'il n'y ait plus d'eau du tout dans la poêle. Quand il y aura plus d'eau, je vais éteindre le feu. Et je vais passer à mes tortillas et à la sauce. Je vais vous montrer tout ça. Les pois chiches et les crevettes sont cuites. Ça n'a pas trop l'air appétissant, mais vous inquiétez pas, ça va être trop bon après. Et en gros, ce que j'ai fait, c'est que j'ai mis les tortillas comme ça. Oups, ça s'est plié. Je les ai mises comme ça pour éviter que ça ne s'ouvre une fois que ce sera servi. Et je vais m'occuper de la sauce. Okay. Donc, j'ai fermé le four et là, je vais faire la sauce. Je prends d'abord un œuf nature. Je vais le mettre. Alors, en faisant la sauce, je vais vous raconter un truc qui vient de se passer, parce que c'est trop bon. Et en gros, ma tante Isamia vient de me demander des informations sur l'oncle de Emina, ma copine. Parce qu'une fille à sa pote, elle veut se marier avec lui, je sais pas quoi, j'ai pas bien compris. J'ai dû aller chercher des informations. Donc voilà, ça m'a fait trop bizarre parce que pour moi je suis pas encore à l'âge où on parle de marier les gens. Mais bon, le yaourt nature. Je vais rajouter un peu de moutarde. Je vais rajouter. J'ai aucune idée des quantités. Mais Nina Mizen. Donc j'irai comme ça, un peu plus. On verra. Pourquoi je parle trop. J'ai rajouté un peu de moutarde. Il faut du miel aussi. Et je crois avoir du miel. Enfin, j'ai du miel. Je vais prendre le miel de LD parce que j'ai pas de miel moi. Prendre le miel. Je vais mettre la sauce piquante aussi parce que Abby elle aime bien le piquant. Je vais pas mettre beaucoup par contre parce que voilà, moi j'aime pas trop ça. Mais libre elle d'en rajouter après. Voilà. Je mélange dans une boîte parce que tout est ça,
j'ai 2 bols sales dans ma chambre et j'ai pas trouvé autre chose. Les pois chiches dans un bol, la vaisselle dans un autre bol. Donc j'ai pas trouvé où mélanger, donc je mélange dans une boîte. Mais bon, c'est pas grave. En gros, j'ai tout mélangé ici. J'ai rajouté des tomates. Et ce que je fais, c'est que je rajoute une feuille de laitue genre dans le tacos. Et je mets ma garniture au-dessus. Et voilà. Et normalement, ça va être trop bon. Donc voilà. Alors, on est le lendemain. Et en gros, aujourd'hui, je me suis réveillée trop tard parce que hier, on s'est disputé, Rally et moi. Du coup, j'ai dormi tard. Et j'étais énervée toute la journée. Je suis pas sortie de ma chambre, j'ai rien mangé parce que j'avais pas le moral. Bon, finalement, ça s'est arrangé entre moi et Rally. Et j'ai passé toute ma journée dans ma chambre à essayer de lui acheter son cadeau. Donc, faut savoir que Rally, c'est quelqu'un de très très compliqué. Surtout quand il s'agit des cadeaux. Déjà, c'est quelqu'un de très très indécis. Il sait jamais ce qu'il veut. Encore plus quand il s'agit des cadeaux. Donc, ça fait plus d'1 mois quand même que je réfléchis au cadeau que je veux lui prendre. Lui, il m'a pris des AirPods. C'est un très très bon cadeau. D'ailleurs, moi. Il m'a gravé la boîte. Je sais pas, il est où le boîtier des AirPods? Il est là. Il m'a gravé le boîtier. Je trouve ça trop mignon et tout. Sauf que, du coup, moi, il me fallait un bon cadeau aussi. Et lui, c'est quelqu'un de très compliqué. Puisque tous les cadeaux que je lui ai fait depuis le début de notre relation ne lui ont pas plu. Je lui ai fait plusieurs cadeaux. Ça fait 1 an et demi qu'on est ensemble. Du coup, les cadeaux, j'en ai fait plusieurs. Mais vraiment, il n'y en a pas un qui lui a vraiment plu plus que les autres. Du coup, comme lui, enfin moi je suis pas quelqu'un de compliqué, mais comme moi, ses cadeaux me plaisent, je me dois de lui faire des cadeaux qui lui plaisent aussi. En tout cas, j'essaie. Du coup, le processus du choix du cadeau était très long. Vraiment, ça fait plus d'1 mois que je réfléchis au cadeau et que je ne trouve rien. Enfin, maintenant, j'ai trouvé, j'ai payé le cadeau et tout, mais pendant longtemps, je cherchais et je trouvais rien. J'hésitais entre un casque, des vêtements, un parfum. J'ai fini par prendre un parfum. Je lui ai pris le Y de Yves Saint Laurent, l'autre parfum. Parce que je voulais lui prendre le bleu de Chanel, parce que c'est le parfum de mon père. Et je trouve ça un peu bizarre de prendre à mon mec le même parfum que mon père. Ça m'a pris trop longtemps. Toute la journée, j'ai essayé de payer le cadeau. Vraiment toute la journée. Ma carte, elle voulait pas passer, que ce soit sur Sephora ou sur... Il y a genre, vraiment, j'ai essayé sur Sephora 4-5 fois et ça m'a retiré de l'argent, mais j'ai pas reçu de confirmation de commande. 4 fois. 4 fois, j'ai payé le parfum. Après, ça m'a remboursé. Bref, c'était n'importe quoi. Et j'ai enfin trouvé un site qui acceptait ma carte. Donc, j'ai payé un peu plus cher que sur Sephora. Mais bon, c'est rien de méchant, quelques euros. Aussi pris une petite boîte qui va arriver chez lui, je pense, la veille de son anniversaire. Ou le jour de son anniversaire. Et en gros, cette boîte, c'est une assez grosse boîte et quand tu vas l'ouvrir, il y a un ballon qui va sortir avec un petit message. Et au fond, j'ai commandé des bonbons. Et je trouve que c'est plus original d'acheter un ballon que d'acheter des fleurs ou d'acheter un panier cadeau comme ça. Et dernière chose que je lui ai fait, peut-être j'ai totalement gaspillé mon argent dans n'importe quoi parce que peut-être qu'il va pas trouver ça drôle, mais moi j'ai explosé de rire parce qu'en ce moment je vois beaucoup ça sur TikTok. Mais en gros, c'est genre des vidéos que des gens, je sais pas d'où ils viennent, honnêtement, je sais pas de quel pays ils viennent, mais c'est des gens qui font des vidéos genre personnalisées pour les anniversaires. Et genre, je leur ai envoyé une photo de Rally et genre vraiment, moi je trouve ça trop drôle. Et ils vont prendre la photo de Rally, ils vont lui faire des bisous et tout, et ils vont chanter, ils vont danser. Donc peut-être que c'est du gaspillage d'argent, mais moi en tout cas ça m'a fait rire, donc je lui ai pris ce cadeau. Regardez aussi, genre je sais pas si vous allez voir, mais regardez le bleu que je me suis fait. Moi il commence à s'estomper un peu, mais regardez le bleu que je me suis fait en sortant de la douche, en glissant, genre vraiment tout le temps je tombe, tout le temps je m'évanouis dans la douche, tout le temps il faut qu'il m'arrive quelque chose. Je vous ai pas vraiment expliqué pourquoi je me suis mise à filmer cette vidéo. Donc en gros, je me suis rendu compte qu'à chaque fois que le stockage de mon téléphone il se remplissait, genre qu'il était plein, je me mettais à supprimer les vidéos. Je vérifiais pas forcément les vidéos que je supprimais parce que pour moi dans ma tête je me disais oui c'est que des TikTok que je partage et tout, du coup je peux tout supprimer, c'est des enregistrements d'écran qui servent plus à grand chose. Sauf que finalement je supprime beaucoup de choses que j'aimerais garder. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais commencer à filmer un peu de mes journées, faire le montage, mettre le truc sur YouTube. Je sais pas encore si je vais le mettre en privé ou en public. Je pense que je vais commencer par le mettre en privé, on verra plus tard. Mais voilà, je mets le truc sur YouTube et après je peux supprimer les vidéos de mon téléphone. Comme ça je garde une trace quelque part et ça me permettra
pouvoir revoir les vidéos dans 1, 2, 3, 4, 5, 6 ans, 10 ans même. Et de voir un peu l'évolution, de me souvenir de ce que je faisais de mes journées. Mais du coup, voilà, c'est pour ça que je me suis mise à filmer. Je trouve que c'est une plutôt bonne idée. On verra bien si je vais m'y tenir, parce que généralement ce genre de choses je m'y tiens pas trop, mais on verra bien.